respuestas, ¿no? Creo que lo que hace falta en esta sociedad son gente con inquietudes, con dudas. Para quererte tal como te quiero, para guardar con calma a que te creas tú misma cada día, y a que sorprenda todas las mañanas la luz recién nacida con tu propia luz y corras las cortinas impalpables que separa el sueño de tu vida, resucitándome con tu palabra. Lázaro alegre, yo, mojado todavía. El poder es susto de su infancia. Tazones de leche y bizcocho a la puerta de casa con las manos aún débiles de sueño. Es el hombre que afila las piedras solitarias. El cuchillo de las madres bajo la exacta luz de las cocinas en mi memoria blanca. Donde se repiten sus ojos, donde el fulgor de la piedra se ve blando. ¿Tú eres sueño? ¿Quién sabe si despertó? ¿Qué ha pasado ahí? A ver, Miguel Ángel. Erupciones de granito inundan las latitudes, ríos de rocas, aludes definiendo lo infinito. Si en tan telúrico grito arraiga Trujillo y vuela, ¿qué seísmo, rayo, estela cebará su aniversario? Ni el viento aquel temerario que impulsó su calavera. En la luz del berrocal, la piedra asciende en vuelo, conquistando su diadema azul de sueño en cristal. La piedra alienta. Alentado, mortal, difunto, vivo, leal, traidor, cobarde y animoso. No hallar fuera del bien centro de reposo. Mostrarse alegre, triste, humilde, altivo. Enojado, valiente, fugitivo, satisfecho, ofendido, receloso. Huir el rostro al claro desengaño, beber veneno por licor suave, olvidar el provecho, amar el daño. Creer que un cielo o un infierno cabe, dar la vida y el alma a un desengaño. Esto es amor, quien lo probó lo sabe.
entre las rendijas buscando calor. ¿Acaso ruedan sobre los cristales gotas de lluvia que quieren pasar? ¿Acaso nunca vuelven a hacer algo? ¿Acaso se van? ¿Y a dónde van? ¿A dónde van? Estarán convertidos mis viejos zapatos. ¿A dónde fueron a dar tantas hojas de un árbol? ¿Por dónde están las angustias que desde tus ojos saltaron por mí? ¿A dónde fueron las palabras sucias de sangre de abril? Entre los blancos cabellos del azar.